pertanyaan, jeuet tacôm ureueng inong Teungku teungoh tapuasa? Jeuet. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Teungku na neucôm peurumoh neuh. Tapi batasannya kita jaga supaya tidak bangkit syahwat. Jeuet. Ka, meusti jadi contoh. Ureueng inong tanyoe teungoh meugu-meugu meunoe, meugu-meugu meunoe, tajak tanyoe rot likot, peulon teungoh tapuasa. Nyan teungoh tapuasa godaan kok ngeri, ya. Tahu peulok ureueng inong rot likot lagèe nyoe, tacôm meunoe, tatarék meunoe, taputa meunoe, meunoe. Iteng likot, jeuet Teungku, jeuet. Tapi neujaga. Ya. Perbedaan antar mazhab bunoe nyang lôn keuneuk peugah. Watèe tamayang-mayang lagèe nyan ngon ureueng inong, tacôm ureueng inong dan lain sebagainya, iteubiet cairan bak kemaluan geupeunan deungon madhi. Dalam mazhab Malik puasanya batal. Dalam mazhab Syafi'i han batal. Selagi tidak keluar mani. Na perbedaan. Maka meunyoe kan hukum taklid, belajar sampai tuntas satu-satu bab. Meunyoe bab salat antar mazhab, sekurang-kurang satu bab. Meunyoe bab salat dia satu paket dengan bab wudu. Maka berlainan mazhab, lain aturan. Meunyoe ka tapelajari mazhab Teungku, berseluruh seutuhnya beujeuet. Jadi dalam pengamalan nantinya, umpamanya lagèe bab puasa bunoe, tuwoe taniet bisa mentaklid kepada imam mazhab nyang jeuet niet sibuleuen peunoh sah, hana payah qadha di luar Ramadan. Hadirin yang berbahagia, bacut teuk Umi, puasa bukan hanya menahan lapar dan dahaga, kon. Peue cit Teungku, jaga dari sesuatu yang membatalkan akan pahala puasa. Uroe nyoe nyang cukup marak, Umi, nyang cukup marak, mata han ék takontrol, mata. Nyang pertama, nyang kedua babah. Mata nyoe adék-adék lôn, droeneuh, boh até, jantong até mak, lôn peuingat keu geutanyoe mandum. Lam Ramadan lheueh neuniet puasa, bèk neubuka aplikasi media sosial. Dipastikan, sengaja kalian buka TikTok di siang hari, puasa itu tidak ada makna, hana pahala, Teungku meutuah, hana. Melihat sesuatu yang diharamkan oleh Allah di luar Ramadan, lam Ramadan sengaja takalon, Teungku, apalagi tengah berpuasa, maka puasa itu tidak ada nilai, tidak ada pahalanya, Bapak Ibu hadirin yang berbahagia. Hana pahala ada puasa. Nyan rot mata ilèe. Mata meunyoe memang han ék tajaga, Teungku, bèk tateubiet rumoh. Taduek rumoh. Meunyoe iya teuh takot hana niet mi kan, lagèe nyang lheueh buka puasa. Nyoe cara yang paling efisien, ya. Kalaupun kita nanti mau mentaklid, kita tidak mengerti bagaimana cara praktek, lheueh buka puasa mi. Ha? Lheueh buka puasa, Allah.